Mana ketua musik, Pak? Ketua musik. Ya, di mana-mana. Om Pit ada asap, ada Om Pit. Kalau Om Pit ada asap, ada Om Pit. Betul. Di mana ada asap, Om Pit meluncur. Ups. Oke, kan tikar di bawah sini, nah. Iya.